Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kasu, KTCS nawng nang ni kaw na music concert hte tum shangwi shapyaw ai lam galaw lai wa sai. 2015 ning April shata 24 ya shani na sharin hpawng shiga, KBC amu madu Rev. Dr. Hkalam Samson hku nna, KBC a awm tawm hte ramma ni a tsap shara ngu ai lakjet ga baw hte sharin ya sai. Anhte hkalup hkri re ai majaw i, hkalup makam nan, hkalup makam sha n re ai, dai ni anhte i, Hkristan makam masham gaw freedom re. Kamsham ai ni yawng hkinjawng re, buga hpung hta hkawm tawn hkaw hkang nga ai, ngu i, ndai zawn re kaba hte hkaw hkang gaw, hpung shawa kaw re, dai majaw Myen mung gaw, ndai gaw Myen hku i, စစ်အစိုးရ hku up hkang nga tim, ana shagu up hkang nga timung, KBC gaw democracy hte sa nga ai gaw, sasana hpang ai ten kaw na rai nga ai. Zuphpawng sa ai ramma langai damya hkrum ai shiga. April 22 ya shana, Myitkyina kaw na nawng nang de sangke hte lung wa ai sharin hpawng kaw lawm ai numsha langai mi hpe, manghkring, lai sun, puza chan makau yang du ai shaloi, nhkyi lang ai lam rai kru, sangke hkap jahkring nna, gumhpraw sen 3 hte sangke ja rai ni yawng la kau ya ai lam chye lu ai. 2015 ning, April shata 24 ya shana daw na lakjet lamang ni, Dr. Jum Maw San Awng hku nna, prat dep ningbaw ningla ladat, Sara Lahpai Tu Hkawng hku nna, Kachin Culture and History, Rev. Dr. Zinghan Lat Nawng hku nna, Karai Masa Hpaji hte dai ni na ramma ngu ai ga baw hte, sara masum garan nna, ramma ni hpe sharin ya lai mat wa sai. Ning gaw, Sanwa Zau Lawn re. Magam gun ai gaw, Jaw Masat Buga Hpung kaw na re. Rai timung, ya nang ndai matsat lang na, KBC ramma, sharin hpawng kaba kaw gaw hkamja dap hkawn kaw e shatsam da hkrum ai re. Ndai hkamja dap hku na madung tsun mayu gaw, anhte ndai lusha hpe e seng hpaw na daw jau daw nga ni, ndai anhte hkamja dap koi wang laman hkan ra ai matsun nga, dai hpe e hkrak sha hkan ya ga, sha ngam ni hpe nhkun kaw bang na, ban kashin ai hpe nhkun kaw bang na, anhte dai hpe e matsun da ai re, kaga matsun da lam hpe mung dai kaw hkan nang na, poi sa ai shawa ni hku na gaw, ndai magap, n magap da ai malu masha ni, hkri hpa jap ai numhpu hte malu masha ni e, dai ni hpe e, koi gam ga ngaw ya e, masha ndai ram hpawng ai kaw e, marai marai, langai lahkawng dai hku kan mase ai kaw na, ji nu ni kaw na byin ai hpe e, anhte gaw madung hku na grai tsang ai, kaga ndai tsi ai machyi makaw chyawm me anhte dai ram grai n tsang ai i, shawa hku byin wa na hpe, dai hpe tsang ai re, dai hpe, anhte malu masha hpe ma tsawm sha poi wang sa ai, poi sa ai hku na sadi di na, lata na mari sha na matu, daw jau ai ni hpe ma matsun da hku hkrak daw jau ya na hpe e, anhte hkamja dap hku na tsun mayu re, chyeju kaba sai. Ngai gaw Karen masha re, shagan mi gaw htoi dan na re, ya ndai matsat lang na, ramma shawa sharin gaw, shim kawn hku na myit la nga re, yawng shang lawm ai hte maren, yawng hte maren, jawng shang lawm, jawm gam galu, bungli jawm gun ai re majaw, ngai rai na dingbai dingna gaw n nga sha i anhte ya ndai masum ya, dai ni mali ya wunam ga de anhte kabye shang hta galaw la lu sa hku re, jawm shagun ai matut na mung yawng, anhte hkawk gara ni hpe jawm kan sa rai jang gaw, kabu gara hte hkawng dang na re, na mung sa hku re. Nye myit gaw, tau gaw sa hku re, ya ndai matsat lang ngu na, KBC shawa sharin hpawng hta gaw, hkaw wa htaw sa, hkawn nit hpe, shanglawm gawm hkra nga hku re, ya ndai zawn rai na, KBC ramma ni a matsat lang ngu na, sharin bawng hpawng hta shanglawm lu majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, ya ndai hpawng hta gaw, anhte buga hpung kaw na, mawdaw ni, ya buga hpung malawng maga mawdaw lu sai majaw, anhte, buga hpung kaw na light truck mawdaw ni hpe karum hpyi rai na, ndai shawa hpawng hta sa na ramma ni, hpe htaw wa htaw sa ai magam bungli hpe galaw la lu hku re. Poi wang kata jahkrat shamat kau ai ja kachyi hte gumhpraw sumru bai lu la ai shiga. April 23 ya shani, Htingnai Ginwang Lungtung mare na 101 poi wang kata gaw shi a gumhpraw sumru hte ja rai ni shamat kau ai rai tim, 3000 laman hta mu hta ya ai ni bai sagawn jaw ya ai lam chye lu ai. A Jisu hpa hpa. Jahpaw jang, jawng bang, n shen woi ra. Masat mayang yu sha ni, ngai bum sawn sa, kadai mung kamsham, hpaji lam hpang hkran nga. Jawng shara, nye a prat hkum sumdin, lam woi ya na hpe, nga nga. Karai Kasang gaw akyu hpyi ap nawng ya na re. Ndai ramma ni hpe Karai Kasang jai lang nna, mungdan gawde sa wa lam hta akyu shajawn la ya nga ni ga, ndai ramma ni anhte Kachin yawng hpe awm dawm shang rawt woi lu ai kashu kasha ni langai hte langai tai lu ga, shaman ya rit. Yesu a mying nsang hta akyu hpyi ga ai law. Amen. Kalang lang, jam jam, ai ten du jan. Dum ta de wa mat mayu la ai. Rai tim shanhte a myit mada nga n sam ni, ngai myit shingran madat yang, gumsaw hte n hkan lu masai. Sadi jaw dat ai lam. Langai, hkawm sa hkawm wa sangke jawn ai ni, sangke baw chyawp chyawp let hkawm sa ga. Lahkawng, shanglawt ai ramma shawa sharin hpawng sa ai ramma ni, sharin ten hpring shang lawm ga. Masum, shanglawt ai ramma shawa sharin hpawng sa ai ramma ni e, salik, kani, tsa, chyaru, biya koi kam let shang lawm ga. Chyeju kaba sai. Ya ten kaw nna, mahkawn kumhpa ni hpe shalai ya mat wa na re. Shanglawt ai ramma sharin hpawng sa ai ramma ni a matu hte, Wunpawng ramma yawng a matu, jet ai mungdan ngu ai mahkawn ga baw ni hpe shalai ya mat wa na re. Rawt, rawt, Myen mung ting na myu sha ni yawng rawt, matu hkam sa hte mungdan gaw gap sa wa ra. Tsawra ai ramma manaw manang ni hte nu wa ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ni? 8 Youth TV, 13 la shapoi dap kaw na shiga ni hpe shapoi ya na ga ai. Ya ten hta ngai shayi sha Maru Charity Lu Seng hte ngai Shadang Sawan Awng hku na shiga ni hpe shapoi mat wa na re. 2015 ning April 24 ya shana na shingjawng lamang ni, ginwang matsat kaw nna shanglawm shingjawng ai, shanglawt ai mungdan ngu ai ga baw hte, Putao, Uru Sengmaw, Myitkyina, Htingnai, Lawu Ga, Waimaw, Chipwi, Kengtung ginwang ni hku nna, ga hkrang hte mahkawn hpe shanglawm shingjawng mat wa sai re. Makam laknak shakren woi na ni e, ora, mase lahte sa wa ni hpe shamyit ga law, ora, shanglawt mungdan gaw gap ga law, Hkristu dang hkawn sharawt ga law, ora e, ora ra. Ga hkrang shingjawng lamang hta nambat langai hpe Myitkyina ginwang, nambat lahkawng hpe Waimaw ginwang hte nambat masum hpe Putao ginwang ni lu mat wa sai re. Mahkawn hku nna nambat langai Myitkyina ginwang, nambat lahkawng Chipwi ginwang hte nambat masum Htingnai ginwang ni kaw na lu mat wa sai lam chye lu ai. Amat 354 hte e, nambat langai lu mat wa gaw, Ndai gumchyawk madu ni rai ma ai. Ndai gumchyawk ni la naw shana hkan e nambat langai lu sai majaw. Chyeju hte Myitkyina ginwang ga sara. Ga sara, ndai tu. Ndai shata hpung hpung kau na re ai. Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Ya matut nna, shiga ni hpe Shadang Saiwan Awng kaw na shapoi ya mat na re. Mahkawn shakawn let daw jau lamang, matsat lang na KBC shawa sharin hpawng hta, jahpawt 7:00 chyen kaw na 8:00 chyen, shana de 6:00 chyen kaw na 7:00 chyen laman hta, mahkawn shakawn daw jau lamang ni hpe galaw lai wa lam mu chye lu ga ai. Bai nna, shani ka-ang 1:00 kaw na 1:00 chyen laman hta, yu ngwi shayi shadang sha ni woi awn let, mahkawn sharin ai lamang ni galaw nga lam hpe chye lu ga ai. sharin hkaja lamang ni, 2015 ning, April shata 24 ya jahpawt, KBC ningbaw Reverend Lalup Gyung Hkawng kaw nna Chyum laika sharin ya sai. Bai nna, 2015 ning April shata 25 ya jahpawt, Reverend Lahpai Zau Ra kaw nna Chyum laika sharin ya sai. Tengman ai lam hpe ra jang gaw, n mai hkrit ai lam hpe e, Chyum laika hta tsun da. Dai Chyum laika gaw, ndai, 1 Yawhan, daw kaba 4, kaji 18 hta tsun da. 2015 ning April shata 25 ya shani, Sutdu Dashi Yawba kaw nna, Wunpawng sha ni a nga sa lailen hte sut masa, ngu ai ga baw hte, AD 2000 gawk nu hta sharin ya lai wa sai. Gai, ga nhpaw hku na, kye masum hte sak hkrung ga, ngu na tsun mayu ai. Kye masum. Kye langai mi gaw, Karai Kasang hpe kamsham sai shinggyim masha yawng, gala mawa, myen hpa n nga ai, Karai Kasang hpe kamsham sai ni yawng gaw, Karai Kasang kaw myit hkrum ga, ngu na tsun mayu ai. Kye langai mi gaw, kachin kaw myit hkrum ga, kachin kaw myit hkrum ga. Ya dai ni, anhte makam masham amyu myu nga ai, Bukta kaw mung kachin nga ai, Muslim kaw mung kachin nga ai, kaga makam masham ni hkan anhte kachin rai nga ai. KBC kaw a kachin nga ai, n re. Dai re ai majaw gaw, mungkan ting na kachin amyu ni hpe tsun mayu ai. Kye langai mi gaw, kachin ngu ai kaw myit hkrum ga, ngu na mungkan ting na kachin amyu ni hpe tsun mayu re. Kye langai mi gaw, anhte KBC kaw na shangai shaprat dat ai KBC hpung masha ni gaw, KBC kaw myit hkrum ga, ngu na ga nhpaw hku tsun mayu ai hku re. Shaning 2015, April shata 25 ya shani na sharin hpawng lamang ni, shana daw na sharin hpawng lamang hpe shara masum garan nna galaw lai wa sai. AD 2000 gawk nu hta sara num Lahtaw Ja Nan kaw nna Global Issue ngu ai ga baw hpe sharin lai wa sai. Laingai ni na matu, laknak hpe, laknak lakda mung hpe, hpa majaw laknak lakda mung n chye. Rai timung e, ndai laknak hpai da ai a majaw, shanhte gaw e, ya dai ni du hkra, ya sabut mu ni, jahkring hkring, galaw hkat ai gaw ni, dai laknak hpai na shanhte kayat hkat ai gaw ni, shada, dai gasat hkat ai gaw ni, dai ni du hkra naw byin taw. KTCS Chapel kaw Reverend Lama Yaw kaw nna media ga baw hte sharin lai wa sai. Nta de ndai la wa, hpa ni rai rai ramma sawng sa ndai lawm ra hkam jaw, ndai lawm jang, kade ya shat lawm sa na. Ya ku re ui. Teachenfeld Hostel shawng kaw Doctor Jum Maw San Awng kaw nna leadership hpaji hpe sharin ya sai. Karai Kasang n lawm ai hpaji gaw lani mi na nhtoi hta Karai Kasang n nga ai nga na, mana ai wa gaw Karai Kasang a n nga ai nga nna, Chyum laika kaw tsun ai ga hte bung mat ai ni grai law nga. Ya ten hta, shabyin shatai sub committee nkau mi a shasan sai hpe mu lu na re. Nu Tip Na mying gaw Sara Num Jinghpaw Hkawn Sin nga ai, magam dap gaw Manam Hkalum Komiti hpawn re. Ndai manam hkalum ai shara hta e, gara mungdan na kaning re manam ni du shang wa ai ngu hpe ma tsun dan re, Nu Tim. Kaga mungdan na gaw nau n mu ai, Singapore i OKBC kaw na manam du ai, bai na ndai Yangon, Mandalay, ndai shara shagu kaw na i nang anhte ramma zuphpawng kaba kaw sa nna, anhte ramma ni hpe i lakjek jaw ai, bai na ndai special talk ni tsun ai i, sara kaba ni du ai, bai na sut du ni du ai, dai ni hpe hkalum ai re. Matsat lang na ramma sharin hpawng kaba hta e, ya 21 ya shani kaw nna, akyu hpyi gawk hta e, ni hpaw hpang na gaw ya 2600 yin rai sai, kyu sa hpyi ai ramma shayi shadang sha ni, ya hpe kyu hpyi dat kai gun lu ai. Rai na, ya ngai gaw, Nawng Nang bung na hpung up sara, Nhkum Hkumnawng ngu ai re. Wa re ta. Namti praw yang kaw na shakang seng awng la, nang hpe grai ahkyak ai majaw, manang lahkawng ga taw nga ai da. Gawdin ninggang shingjawng shiga, shanglawt ai mungdan ga baw hte galaw nga ai, matsat lang na KBC ramma shawa sharin hpawng, Gawdin ninggang shingjawng poi hpe, 2015 ning April shata 25 ya shana de, KTCS Nawng Nang Gaw Din Pa hta galaw lai wa sai. AUTV shiga dap kaw na shi sawng ai shi lahpai nang koi gaw, ya jan hta matsat lang na ramma shawa sharin hpawng, Gaw Din Shingchyawng poi, Nawng Nang KTCS Gaw Din Shingchyawng pa hta e du taw nga ai hku re. Satu ye kawng hku nna ndai ramma ni Gaw Din Shingchyawng poi hta e Gaw Din ninggang hpe alu jaw ai ngu hpe na lu ga ai, dai hpa baw yaw shada lam hte ndai gaw alu jaw ya ai ngu hpe tsun dan ya rit sa. Ya ndai hku na ngai hku na, numseng n-gang jaw ai ngu gaw, dai ni na ramma ni, dai ni na ahkying ten hta anhte myu sha ni a nambat langai, anhte a madung hpyan rai nga ai, namhpam pat san taw nga ai ahkying ten na daw langai mi kaw, ndai zawn e na e, dai ni na asak prat ram ai ramma ni ndai gingsuk ai maga hku na mung, n-gun dat ai na ndai namhpam ni hpe shamyit shatai ai maga de shang sa wa ga, ndai magam bungli hku na e, ndai hpe e, anhte gasat gala maga hku na sa wa ga ngu na yaw shada let, ndai hku na e, numseng n-gang hpe e jaw ai hku rai. KBC ramma hpawng awn sha yin kyang a shatsam ga hpe na lu na re. Tsawra ramma ni, ya dai na anhte shingchyawng ai chyawm gaw ndai lungseng ninggang re ai. Rai ting anhte, dai ni matsat lang na ramma shawa sharin hpawng de sa du ai ramma ni yawng myit mada ninggang chyawm gaw, Wunpawng gumrawng gumtsa mungdan a ninggang rai nga ai. Mungdan ninggang rai nga ai. Chyeju kaba sai. Manam mana, tinang a hpa dum mung hpring na hpe, hpang nga hku re ai.